posayedapa tikupasinani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 9 March 2025. The DC mwana woopsa kwambiri. Utenga wanga mama wa uno ukupita kuchipani cha MCP, usogoleri wake komanso media team, kunena kuti ine si mmodzi mwa anthu omaseweresa, ine sinimapanga zopusa. Ngati mmagwirisa ntchito ma activist ena ndikumapasa ndalama, ine sine mmodzi mwa iwo. Ine sinimapangira izi ndalama koma ndimapangira Malawi. Zikuoneka kuti muli desperate kwambiri ncholinga kuti mundipeze ineyo, mundifikire, mwina ndizilankhula za inu. Ine sinimapanga za manyaka, ndipo ineyo za uchisiru sindipanga. Musanditukwanise siku la lero ndi Sunday, siku lopemphera. Ena apemphera Friday, ena apemphera Saturday dzulo, lero ndi Sunday. Afiti iniyo anthu a satanic kumene muliko, ndipo sinimakuopani. Amalawi ziwani kunena kuti MCP ili desperate, ndipo panopa yayamba kumatenga makilipi a 2018 aine komanso achilima. Inu mukukumbukira kuti nthawi imeneyo 2018 gulu la achina chilima ndi anthu ena achina Alani Ngumuya, achina Masangwi tidatuluka ku DPP. Koma tisanatuluke timapita m'maradio osiyana-siyana, achina Louis Ngalande ndikumakapanga ma interviews. Ndipo ina mwa TV station imene ndidapita ine nthawi imeneyo ndili ndi sisi sosakhala so madreads ya, ndili sochepa thupi osakhala mmene ndililimo ayi. Tinakapanga ku Times Television pa program imene imapangisa Albert Mungomo. Ndipo pa program imene ya Albert Mungomo ndidalankhula ineyo kunena kuti ngati DPP si samala, ndiye kuti ikamati 8 o'clock MCP izakhala itatenga boma. Ndiye aitenga imene ja media team yawo atenga program imene ija ndikuyichita edit, ndikumayika ngati yatuluka ngati zulo. Ndikumanena kuti Air Winiko wachita endorse MCP chifukwa cha mawu anga amphamvu, chifukwa cha mmene inu Amalawi mmandikondera kuti mukhulupirire zimenezo, komanso ambiri mukhumudwe. Tikunena pano anthu ambiri aitenga programu imeneyi ngati ndiyoona. Programu imeneja idatuluka 2018 pa programu ya pa TTV ndi Albert Mungomo, amene swadachoka kale ku Times TV ko. Ndiye nkumazifunsa kuti kodi programu iyi ngati yatuluka zulo Albert Mungomo amagwira ntchito ku Times TV, nanga ngati yatuluka zulo zatheka bwanji kuti ine ndikakhale ndi sisi? Ngati yatuluka zulo zatheka bwanji kuti ine ndikakhale ochepa thupi? Amalawi mukalandira zinthu zina musamathamangire kuchita judge. Zinthu zina ndi propaganda. Pamene tikupita kuzisankho muona zinthu zambiri zikuchitika. Ndalandira mafoni, ndalandira ma message, anthu kumandifunsa kuti a DC mwayamba chani. Programu imene ijayo ndi yakale ya 2018 tisanachokeso mu DPP. Kunangokhala kuti nthawi imeneyo titakhuta kuthambwanda ndi nyama, tikaona ngati tikachoka mu DPP mo ndiye kuti zinthu zikayenda bwino. Nthawi imeneyo tikuchita kampeni yonena kuti Saulos Chilima akhale president wa DPP. Nthawi imeneyo ndiye aitenga program imeja ndikuyichita edit, ndikumanena kuti Winiko wachita endorse MCP. Ine sinimafuna zopusa, sinimapanga za uchisiru. Ngati omwe wamapasa ndalama wamalandira, ine simungatipase ndalama zanu. Ndipo ine sinimapanga zinthu zopanda nzeru, ndikamapanga zinthu zanga ndimapanga za nzeru. Program imeja inatuluka 2018 tili ku DPP. Nthawi imeneyo achina Noel Masangwi, achina Louis Ngalande, achina Alani Ngumuya, achina Makondi, achina Mai Patricia Kaliati, komanso Amai Bingu, Akalista.
tikupanga kampeni yonena kuti Chilima akhale torchbearer wa DPP. Ndiye makape inu kha chiseko chakupanani muli stranded, mukuona ngati kutenga nkhani za ine ndikuzipanga propaganda ndikumakayizika ma platform osiyana. Ndiye kuti amalawi yakumverani mwanyanayo imeneyo ndiye mwanyanayo. Ine sinimafuna zopusa, siningapange zimenezo. Ine amalawi nimakukondani ndipo siningakukhumudwiseni ayi. Siningapange za ujisiru zangati zimenezo kuti ndikanene kuti MCP iwina hata awine ndi amano. Ngati mumaona ngati muwina kapena system yanu tikuiziwa. System yanu yobera imene mwayamba tikuiziwa. Pakali panopa ziwitoku nawo mukufuna mubere ma primaries aku Lilongwe Masintha constituency. Kumeneko akulu wa MCP akuchita favor minister awina. Ku constituency imene iyi kuli azimayi atatu zibambo mmozi. Koma winayo ndi minister, ndipo akuchita kumpasa chimanga cholembedwa kuti not for sale cha government. Chimanga cha government cha boma kumampasa minister ncholinga kuti akapereke kuma 9999 ncholinga kuti awine ma primaries. As that is not enough, atayiona kuti imeneyo ndisigwira anthu akukonda ma candidate ena ampasano sobano pakali panomba fetereza wa AIP. Ndipo ndizomvesa chisoni kunena kuti anthu akunyengereredwabe, anthu akupusisidwa ndi fetereza wa AIP atakagulisa ati kama 100,000 apasali ese matumba awiri. Kumeneko kulilonge Masintha constituency kulitu chapwa cha Gondola, munthu akuchita kuoneka kuti akukondredwa ndi president. Kumeneko minister ayo akukondredwa ndi akulu achipani. Tindanena ife mbuyomu amene mmatitenga ngati aupanda nzeru ife kunena kuti akulu chisankho chabwino cha ma primary chimakhala bwino parliament ikatha chifukwa amachita dissolve even cabinet, amachita dissolve even parliament. Koma papa win situation sikhalapo, fair play sikhalapo chifukwa anthu enawo ali ndi mphamvu enawo alibe mphamvu. Ndiye ndizitu ku MCP kumuphanako. Ndiye maloma kuti muziphana nokha kumene kumufuna muzinimbana ndi Boni Kalindo. Kumanena kuti Boni Kalindo wachita endozi ndikumatulusa ma video akale ya 2018. Inu zisiru kwambiri. Maloma kuti muchite address mavuto amene akukumana ndi anthu ma primaries. Pamene mukuba inu mukubera inu mavoti. Owina kukhala wina, okaulusidwa kukhala wina. Pachati ini munthu ku MCP ko wamphamvu amene akukonza ati plan ya 2030 amene yetu akukonza empire yache. Mmene zinaliri nthawi imeneja anzathu enaso anali ndi mphamvu kwambiri ngati kumulanjeku. Ndiye lero mufuna mubereso pakana mulilonge Masintha constituency. As we talk now, amene iyi minister amene iyi akunka komo ndikomo kumatolera za nzika ati akazilowese mu system yokuti ati akapereke fetereza kubera zisankho. Andi inu wa opposition mukuyenera musegule maso anu, musegule. Ndakhala ndikukuuzani koma anthu inu mukhangati mwafasa kwambiri. Ma spokesperson azipani, ma secretary general azipani mwafasa. Ndimakuuzani zana lomweli kunena kuti MCP idakapitiriza be kuchita register anthu mukaundula wa mavoti. Tathamangani mupite ku Balaka polisi mukafuse kuti kodi kumene kwa amanga ndani. Amanga mayi ndi bambo wina Zulo amene analicha kuwandiyamo uko kumpanda kwa munthu wina wa MCP. Kumeneko kunali anthu over 300 amene amachita register ndi system ya ujeni ya kaundula wa mavoti. Kumeneko kumachita register anthu kumapasa 3,500. Anthu akoma mtima, anthu okonda ziko anathamanga kupita ku polisi, ndipo apolisi anabwera kuagwira anthuwo.
ali ni machini a NRB akuachita register anthu kumpanda kubalaka kwa ndiyamo. Koma izi mukauzidwa mukufasa kwambiri inuwa a opposition. Mukananyamuka ma secretary general, ma spokesperson, ma chairman yani mupite ku polisi ya Balaka. Nkuteka somwina anthu amene osana gone kwa atulusidwako ndi powers from above. Munayenera muzisatire zimenezi. Kodi itu zimenezi sizi kuchitika ku Balaka kokha, zikuchitika madera ambiri. Anzanuwa akukutakatani pansi munkaona ngati neni ngonena mwina ndi chamba chimene ndachidya, koma somano zulo ndiye umboni weni watuluka ku Balaka. Anthu amachitidwa registered ku nyumba ina chakuandiyamo membala wa MCP. Even mulilongwe muzikuchitika, munchisi muzikuchitika, musalima muzikuchitika, kwina kulikonse akulembabe anthu mwachinsisi ndikumakalowesa kutale center yawo. System imene izakupwetekeni nonse, izapweteke a DPP, izapweteke a UDF, izapweteke a Ford, izapweteke a UTM, izapweteke a PP, izapweteke nonse osusa amene panopa mwatanganidwa ndikumazithiramo kumanena kuti mwima nokha, kumazithiramo kuti ayi wakuti tikamulowesa mu chipani mwathumu ngati angakhale running mate chipani choaza chiba ndiye kuti chizakhala cha iye. Ife ndi anthu omvesa chisoni kwambiri. Pena ndikakhala ndi madabwa kuti kapena awa MCP-wa anasamba mankhwala, kapena ali ni nyanga zina zakumidima zimene zikuwapangisa opposition kuti azingokangana. Ati kumanena kuti pakali panopaso sitingabwere limodzi, tikuyenera kuti round yoyamba yaye aliyense aende payekha. Ife makape kwambiri. Inu tapita ni ku Zambia, pomba pa Zambia apa kumene koko kuli opposition parties onse yabwera pamoja akufuna alimbane ndi akainde. Koma kuno ku Malawi ayi ndithu aliyense ati akankanga ndiyenda pandekha, ndiye round yoyamba iyi tiyende patokha ndiye tikaona kuti ukoko sizi kuyenda ndiye basi tizagwirizane. Uchisiri weni mmene akuvutikira Malawi lero inu a opposition simukanapanga zimenezi. Mukanabwera pamozi ndikuona kuti kapena Mutharika aenda ndi Atupere, Mutharika aenda ni ndani, nanga Atupere aenda ni ndani, kapena ujeni Atupere aenda ndi ujeni Kabambe, ndipo mwawiriwa ati akhale pamwamba ni ndani. Chifukwa wina ndi wa experience Atupere, wina wangoyamba kumene. Kodi uyu atakhala pamwamba zingaende bwanji? Sitikhala ndi scenario yomweja ya kujipiku. Zonsezo mukanazikambirana. Kapena iya angoyima munthu umodzi ndicho linga tiwombole ziko, koma aliyense ndifuna ndikhale president ineyo. Ine ndine wanzeru ineyo. Ine chipani changa nchachikulu ino. Ine ndi mazuwa za economy. Ine ndinaphunzira kwambiri. Ine ndi experience. Chipani chathu chikuziwika chili ni ma structures. Chawa chichilibe ma structures. Mmene muti mutere pa ujeni pano pa 16 September pano ndi pamene muti muzaone mukutuluka mamina. Kumaona ngati mamina akutuluka kuma mphunoyo italemedwa chifukwa chosamva a opposition yakuno ku Malawi, ndi pamene mukuonesa inu kuti ndino anthu ozikonda. You are too selfish. Simukufuna kutumikira a Malawi. Koma izi mawu awawa Bire Kaunda anayimbapo nyimbo kale kuti mawu anga wamuza wakumbuka kusogoloko. Nthawi imene yoyo mukumayenda mmakabudula ngati mwazikozera, koma musana zikozere, koma chifukwa chosamva. Palibepo chokuti mukawapasire anthu amene wampata amene azunzira a Malawi. Anthu awa ndi okuba ngati akuberana okhaokha, even itu kuma primary kumaberana okhaokha kulilongo masintha uko constituency kumaberana okhaokha, kumamutumiza minister kumene kwa ndi mbendera ache pedu kuma primary. Instead of dissolving the cabinet, dissolving parliament, ndikudikirira ndikumakapanga ma primary kuti akhale ndi fair play. Koma oyi uchisiri weni ndiye awatu akupitiriza kumatani kumalemba anthu mwachinsisi. Tapita ni ku Balaka kuteroko mukalandiranso uthengawo ma spokesperson azipani mungokhala nawo. Ndiye tukanga kanavundira pansalu maloma kuti muyimbirane mafoni, mupite mukautenge umboni umene ukubalaka polisi.
ndipo izi ndizeni situti ngonena iyayi osakhala zawo akupanga ati za chuchuchu jandionama chuchuchu ndo wa 2018 koma izi ndikukuza nizi ndizoona zeni zachitika zulo mapasti 10 kubalaka polisi amanga anthu ochokera ku Lilongwe anatumizidwa ndi IMCP kumaka alemba anthu ku nyumba ya munthu wa IMCP kuwandiyamo koma ayi ana malomba mungokhala akalonga mungokhala aku afford mungokhala UDF mungokhala simupita kubalaka kukuti mukafufuze izizi muzalira nazo ndipo muzandikumbukira kuti wachamba uja na madrama uja uyu akunamiziridwa ndi a media team awayambaso system yomatenga ma speech ya Malemu Chilima kumanena kuti ati panalibe mgwirizano atachita edit akukamba za Mutharika ndi iyeyo ndikuchita edit kumakhala ngati amakamba za mgwirizano wa MCP ndi UTM amene wayambawa muzalira nawo anthu awa ali geared even lokupha anthu azapha anthu awa ali geared akonzeka kuopsa kuti boma ilili limene azuza nalo anthu apitirizebe kuzuza anthu Bon Kalindo the DC mwana wopya kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.